Pathian bia in thazaang lak ṭi awk ka hun i thimmi Baibal caang hmun hnih ah ka rel lai. Johan Thawngṭha dal 13 caang li le caang 14nak zawn a si. Caang li, caang 14. Rawl an ei lio ah cun cabuai khan a tho i a puan aa chiah hnuah kut hnawhnak puan kha a lak i a tai ah aa men i khengpi chungah ti kha a thlet i a zultu kha an ke a ṭawl hna i kut hnawhnak puan in a hnawh hna. Caang 14nak. Kei nan saya le nan bawipa a simi nih nan ke kan ṭawl hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭial piak awk a si. Nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawl piak awk a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa bia hi thlaw kan chuah piak ṭhan rih ko seh. Amen. Amen. A hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat. Zeicahtiah cun hi tluk i har kan ton lio caan ah pakhat le pakhat kan hawikom kho hna. Biakinn ah kan i tong hna. Pathian min kan thangṭhat ṭi khawh hna. Hi bak zong hi khuaruahhar pakhat a si ko tiin ka lungthin ah an um ngaingaimi si. Zeicahtiah cun kan hawikom tampi, kan unau tampi hi cangvut lakah nikhuachia lakah ei awk hmanh ṭhi ṭha nei lo lakah ralhrial le ralzam in kan ram ciacia kan um lio caan ah hin kannih biakinn thiang chung hna in Pathian kan thangṭhat ṭi khawhmi a zanriah sunglawi hna hmang ṭi kho ding in caan kan hmuhmi hi khuaruahharnak pakhat lei hmanh si. Pathian dawtnak a ngan tuk hringhran. Pathian min thangṭhat lo awk a ṭha lo. Kan lung ai lawm tuk. Tuzing ka hun i thimmi Baibal bia kha nan hngalh tukmi Bawipa zanriah kan hman caan ah an chim lengmangmi a si i cu chungte cun kannih zong thazaang a thar in kan la ṭhan lai i upatnak le dawtnak le lawmhnak in Jesuh Khrih ke kan ṭawl ve lai i zumtu kanmah pakhat le pakhat zong kan ke kan i ṭawl ve lai i cu bantuk ke ṭawlnak tuahsernak lungthin in a fak tukmi Satan tukforhnak tei khawh kha kan i zuam lai. Thiang Thlarau nih a kan umpi lai i lam pehzulh in a kan hruai ko i tei zong kan tei lai ti hi ruahchannak a um. Nan theih lengmang bantukin Mother Teresa nih a rak kan chimhmi biaroling ralrin bia pakhat a kan chimhmi cu na minung hawi na huat hna a si ahcun an cungah dawtnak tuahnak caan na nei kho lai lo a ti. Na minung hawi na huat hna a si si ahcun an cungah dawtnak tuahnak caan na nei kho lai lo ee tiah ralrinnak bia hna a kan pekmi zong hi atu lio kan sining kan boruak an kan hnathlam ah lianter ve ṭhan hna usih ti zong kha van langhter ta ka duh. Kan sining pi ruangah hin Facebook a zoh lomi nan um lo, kan zoh cio dih. Radio zong kan ngai hna. Vawleicung sining pi zong kan hngal i kan ram sining zong kan hngal. Cu chungah cun ningcang lo deuh in a dik lomi, a hmaan lomi media zong a tam caah sual forhnak ah a kan kalpi khotu thil tampi a um. Cu lio ah a dikmi a hmaanmi thawngzamhnak zong kan hngalh khawh ve caah vawleicung sining le miphun sining kan i hrawm khawhnak zongah kan hman khawh i I nizan nai VOA kan ngeihmi chungah hin cu nih cun kan Kawlram sining a van kherhlai dih cikcek ve i cu i a chim chinmi te hi kan sining van zoh ṭhan awkah pakhat te van tenh ta ka duh. Thonghnih le kum 20 le kum khat ri khan atu tiang kan Kawlram ah khi sifak sifak chin sifak bik timi kan ti lai cu sifak bik pawl level lawng te khi nuai hlei sarih mi nuai hlei ruk reng lo million hlei ruk reng lo ti Kawlram hi kan phan cang ti si e a sifak bik mi dirhmun ah kan um cu lawng si loin thong hnih le kum 20 le kum khat in atu tiang ah hin kan ram chung lila ah kan ram cia cia ah ralzaam le ralhrial hi nuai hnih reng lo kan um. Million pahnih reng lo kan si cang. Ting 20 reng lo kan si cang. Mino nih fawi deuh kan theihnak hnga ding ah mu nuai hnih te cu a tlawm tukmi lo sual lai. Ting 20 reng lo kan si cang i cu dirhmun ah cun kan um ti kha nan hngalhmi kan hngalh ciomi si i Cu hmanh ah cu Kawlram chungah kan rak chim lengmang bantukin kannih ramkulh Chin State timi hi Kawlram chungah vawleicung ah hin a sifak bik ram an van thim le pahranak hrawng khin Kawlram kha vai tel ve si kaw cu vawleicung ah sifak bikmi ram lakah khan kan Kawlram zong cu van thim ṭhan a si i cu a sifak bikmi ramkulh kha kannih kan Laitlang te hi a si ti cu nan hngalhmi a si i hiti minung khuaruahnak sawsawh lawng khua van ruah cang ahcun khi nun hmanh khi van huam setsai lo dingmi thachiat awk thil a tam taktak mi ruahchannak a van dong ngai hlah maw van ti awk dingmi te khin um. Hosanna tiah Pathian sinah kan au i thla kan cam i Hosanna ti cu atu bak ah kan khamh tinak sullam si i cu kan auhnak aw hmanh hi van hi a phan lo hlah maw ti hna hi a caan caan ahcun lunghrinnak lei si loin mu a phi ṭha theipar ṭha hmuh kan kan i ngaih tuk cang tikah hin vai tha a chiatnak tete hmanh hi a van um ngai tawn ko. I atu ah khan kan fidi cazual zong ah khan tam nawn te ka van ṭial i cu zong cu van langhter ṭhan ka duh i Billy Graham nih bia a kan chimhmi chung ka hun charmi te a si i cu i a langhtermi zeidah a si tiah cun Mirang holh in khi weak moment timi hi a um a ti. Cu sullam cu thazaang dernak a chuahtertu thil Kan thazaang a lamkip in a kan derter khotu thil weak moment tampi hi vawleicung ah ton cio a si. Asinain cu weak moment nih cun minung kha a derter thai lo. Weak person si lo, weak man ah a ngaingai te cun a ser tin kan ruah awk si lo ti khi Billy Graham nih a chimmi si. Cucu ka lungthin ah hin a hung um ngaingai mi si. Atu lio kan tonmi thil hi a fah tuk tikah Pathian sinin a rami biafang hi zumhnak kan hriam ṭhatnak dingah hin hneksaknak nan ton awk si a kan ti ko. Asinain atu kan tonmi cu hneksaknak nakin a ngan deuhmi tukforhnak, hneksaknak a lonhtu thil kan ton lio caan a si tikah hin thazaang a dernak ding thil tam tuk nih a kan deu lio caan a si. Weak moment timi a tam tuk, rel cawk lo a si. Sihmanhsehlaw cu thazaang dernak nih a kan den lio ah a dermi kan si lo bak a hau. Khrih thawngin a ṭhawngmi kan si bak a hau. Jonah kha nan theih bantukin Pathian bia a ngai lo, fialmi rian a tuah lo. Sihmanhsehlaw ngapi paw chungin ai chir ve i cuticun A donghnak Pathian nih au i ai ngaichih i Nineveh khua i a va kal hmanh ah khan tlik pah bu in a hei chim ko i phungchim hmanh khi si huaha lo ah Pathian nan nan zum lo nan i mer lo cun nan sualnak nan i mer lo ahcun nan rawk dih lai ti hrawnghrang a chimmi cu ahcun an khua ning pi in siangpahrang thok in mi sawsawh tiang an saṭil arva tiang in rawl ul in thla an cam in puan an i thle vutcam an i phulh i teinak nganpi an rak hmuh lio ah Jonah kha thazaang dernak tampi nih a den ko nain khatlei kam ah Pathian velngeihnak le ngaihthiamnak a hmuh zongah khan a bia khi hong tam ngai ko complain kha tam ngai ngai ko asinain Pathian velngeihnak chungin a van i hrawm ṭhiamṭhiam ve i a zawn ah tuanbia lila zong hi Bawi Jesuh Khrih nih a van charmi zongah ai tel i a donghnak a tuanbia kan zoh tikah mider ah ai chuah lo kan ti lai cu Pathian velngeihnak chungah ai khumh khomi pa a um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Samson kan zoh tikah Samson kha Thiang Thlarau thawng a ṭhawng tukmi si amah tluk a ṭhawngmi kan Bible tuanbia a um lo. Asinain nu ah a tlu ciammam i zeitluk in dah ningzah awk a si. Asinain Pathian ah ai chir ṭhan i ai mer ṭhan i a mit hna an khoi dih hnu zongah ngaihchihnak a nei tiah Thiang Thlarau nih a van len ṭhan tikah ṭhawnnak a hmu ṭhan i a tuanbia dongh ning ai dawh ṭhiamṭhiam. David le bang hi cu voihnih khengte a mualphomi si. Porhlawtnak zong in a mualpho, cun nu lei zong ah a mualphomi pa a si nain Bawipa Pathian ah a van i hrim ṭhan ṭhiamṭhiam i ka ngaithiam tiah Pathian sinah ngaihthiamnak a hal tikah Pathian nih a ngaihthiamnak he na ton tikah cun nangmah le keimah nih nihin ni ah kan relmi Salm tam u khi David siangpahrang pa nih ai lawmhnak sual ngaihthiamnak a sinak hi a phuahmi lawng te an si hna i Peter Jesuh Khrih neih tein kum thum bak a zulmi si ko. Khuaruahhar thil zong tampi a hmu ko. Na thihnak ka thi ve la timi pa kha Bawi Jesuh Khrih kha ka thei lo tiah voi thum tiang a hlawtmi pa a si. Thil sining ruangah dirnak tampi ralchiatnak a tong ve nain voikhat te cu namte zong ai zu ve ko na tein a derthawmmi pa ai chuah bal. Jesuh hmanh ka thei lo tiah a rak timi pa a si ko nain a donghnak taktak ah cun kha a santlaih lonak lila kha tehte khannak a hman tikah voikhat phung a chimnak hmanh ah minung thongthum reng lo Khrih dawtnak an hngalh ti kha kan Bible caah kan hmuh khawhmi a si. Harnak an rak tong maw an tong cio. Sining a ṭhalomi an tong maw an tong cio. Asinain cu sining ṭhalo nih asilole thazaang dernak a chuahtertu thil tampi an rak tong ko na cu nih cun thazaang a dermi mipa minu ah a chuahter hna lo. Cucu nihin ni ah hin kan herh ngaingai vemi Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahcun kan tuah khawh ve dingmi a si ti hi ka lungthin ah hin a hung um ngaingaimi tuzing zongah thazaang la ṭhan hna usih ti sawm kan duhmi hna a si. Minung kokek kan lungput kan sining ah hin Satan ruangah a derthawm ngaimi kan si. Cucu al awk ṭha lomi a si. Ṭhatnak nakin sualnak kan i cin khawh deuh. E, ṭhat kan duh len hmanh ah sualnak hi kan tuah deuhdeuh, kan ruah deuhdeuh. Kan mit hna zong nih hmuh duh deuhdeuh, kan kut hna zong nih tuah duh deuhdeuh ko. Sualnak sal chungin a chuak kho bakmi kan si lo. Sinain Pathian velngeihnak hi a ngan tuk i Jesuh Khrih thawngin cu sualnak cha sal sinak chungin kan chuak kho i amah a zummi hna nih Khrih thawngin sualnak sal sinak cun luat khawh a si i amah fa sinak dinnak sal sinak chungah nunning thar he a kan luhpi khawhnak kha Rom dal ruk chung te hna kan rel tikah fiang khun in kan hmuh khawhmi a si. Minung kan lungput hrimhrim hi nan theih bantukin kan i uah, kan i porhlaw, kan lung zong a khong, Pathian he aa hlat ngaingaimi hi kan si ko cuahmah lio ah lungput thar kan ngeih khawhnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nunnak in a chim lawng in a kan chim loin a tuah bakin a kan tuah piaknak in a kan hmuhsak i a kan cawnpiak. Tui Baibal ca ko nin thimmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna nih Lanhtak zanriah an hmannak kong, tu Bawipa zanriah kan hmannak kong he ai pehtlaimi a si. Le hi, hi kong te ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna lawng nih Jerusalem cungdot khaan ah room ah the upper room ti zong an ti cu cu khaan ah cun Lanhtak zanriah an einak khi si i sinum pakhat hmanh an karlak ah an um lo. Kha zanriah a timhtuah piaktu hna dingah sinum an um lo i anmah an sining ah cun Lanhtak zanriah hman tikah hin kha sinum nih hin a rami kha ai telmi kha an ke ṭawlpiak a si tawn. Le cucu sinum kha an um ve lo tikah ahohmanh nih ke ṭawlpiaktu an nei lo. An nunphung le an sining le Lanhtak zanriah ei ning a sining taktak ahcun a zultu pahleihnih hna nih khan leklak tiah volunteer in ahohmanh hneknak um lo tein ahohmanh fialnak um lo tein mah lungtho tein Bawi Jesuh he a dang he an ke ṭawl piak ding khi si. An i zoh luklak hna ahohmanh nih an tuah lo. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih nih a hun zoh hna tikah e thil an pemh pe ho ne hi ti kha fiang tuk in a hngalh hna tikah kan hawi ṭha bik kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak zeitluk in dah a ngan ti ahcun amah nih a puan kha a van chiah zau i kuthnawhnak puan kha ai lak i a tai ah ai men i cuticun khengpi ah ti a van i thlet i a zultu kha pakhat hnu pakhat an ke a ṭawlnak hna kha si. A ngaingai te tiah cun kha lio ah khan an ning a zah bak awk zong si i an ning zong a zak ti a fiang ko. A fiannak cu Peter lebang kha ngakchia lo. Bawipa nangmah nih cun maw na ka ṭawl ko lai ti hmai khap lo nawn pi khin um. Peter kha zei kan ti hnga childish kan ti lai maw ngakchia lawhnak a hun tam ngai kha bia ni ruahnak ah khan na ka ṭawl hnga lo a ti tikah si lo keimah nih kan ṭawl hau ke lawng ti ne lakah Peter cu a hlei hluat a van chim ka pum zong ka ṭawl law law hei te pawl kha hna hnawh ning kha mu nain Bawi Jesuh nih nem tein lungsau tein a cawnpiak ṭhiamṭhiam kei nan saza zong a si i nan bawipa a simi nih nan ke kan ṭawl hna bantuk hin pakhat le pakhat nan ke nan van i ṭawl awk a si. Zeitik hmanh ah sal cu a bawinak in a ngan bal lo. Zeitik hmanh ah sinum cu a bawinak in a sazanak in a ngan bal lo. Sihmanhsehlaw cucu nan hmai ah ka tuah cang. Cucu nan tuah taktak a si si ahcun lawmhnak nan cungah a um lai ti kha caang 17nak ah kan chim. A fawinak chim ahcun sinum an um lo tikah keṭawltu an um lo tikah leklak a zultu hna nih khan an i zuan hnawh in tuah colh bak ding khi si. Asinain khuazei maw ahohmanh nih an tuah lo. Bawi Jesuh tu nih cucu a tuah. An ke a ṭawlpiak hna. Cu lawng si lo kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang hlang tein a dirhmun kha a cawnpiak hna. A nikhua kha a nai deuh ve cang ti kha an hngalh. A Bawi Jesuh Khrih nih mi fapa i fahnak a tuar la ti te hna pawl a chimh hna tikah khin an lungthin zong khi phundang ngai in a van um lio ah cabuai silole pennak cungah ṭhutnak cuhnak kong hna an van buai cu. Jeim le Johan nih pennak na tuah tikah norlei le na kehlei kan ṭhu kho la maw ti bak kha Bawi Jesuh Khrih kan hal tikah Zultu hna karlak zong kha lungthin cheunak le ningzahnak, i huatnak, thinhunnak tor a chuak. Cu lio ah Jesuh Khrih nih zei ti hna ti ahcun kei nan saza hi nan bawipa hi mi nih rian ṭuan piakmi si awkah ka ra lo. Nanmah rian ṭuan piaktu dingah riantu si awk tu ah ka ra tiah Bawi Jesuh Khrih nih a sining bak te kha Hlangfang tein position an i cuh lio ah a hun chimhmi hna a si. Isaiah dal 50 le dal thum kan rel tikah ingtu sal kong, Messiah cu inntu sal a si te lai timi kong a kan chimhmi kan rel khawhmi a si i Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a van thi taktak nak lawng ah khan kha ingtu sal sinak kha a lang hrimhrim lo. Ingtu sal a sinak kha a zultu an ke bak zong kha a ṭawl hna. Cun rian mi si awkah ka ra lo, riantu si awkah nanmah rian ṭuanpiaktu si awk tu ah mi fapa hi ka ra tiah kan Bawipa kan hawikom ṭha bik Jesuh Khrih nih cun a kan chimhmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, cu ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi nihin ni ah amah a miphun lila nih Messiah an cohlan khawh lonak a ruang tampi a ummi chungah a ruang pakhat ai telmi cu Jesuh Khrih kha sinum sinak ai lakmi, sal sinak ai lakmi kha an celh lomi a si, an cohlan khawh lomi a si. Sihmanhsehlaw cu thengtheng cu nang le kei kan caah cun ai dawh cemmi nun hrawmhnak a si fawn i duh a nung tukmi a si fawn i kan Pathian kan Bawipa nih dawhawh sal sinak sal sinum sinak hi kan ke a kan ṭawl ve cu. Satan nih cun zeitik hmanh ah na ke an ṭawlpiak kho lai lo. Sal sinak zong ai lak kho lo. Anih cu Satan cu keimah nawl a si ti a ti zungzal ko lai. Sal sinak i laknak ah hin keimah nawl ti a um kho ti lo i a bawipa nawl tu kha a zulh i a bawipa nawl a kawlnak le a zulhnak ah khan ai lawm i cucu phungchimnak kan chim lengmangmi lungput rumnak kan ti lengmangmi cu si. Kan ralpa Satan nih hin sualnak tuah duhnak ka ngeih na neih bak ahcun rumnak te hna lamphawk i rumnak te hna cun minthannak te hna hlawhtlinnak te hna pumsa dirlomhnak te hna fawi tuk bak khin an pek colh ko lai. Minung mithmuh ah a rummi aa nuam ngaimi minung mithmuh ah ṭhiamṭhiam ah a thlarau ngaimi zong ah khan Satan nih hin an sersiam khawh ko lai. Asinain Jesuh Khrih thawngin ṭhatnak, dinnak, dawtnak le daihnak tuah na duh ahcun harnak tampi na lonh a hau ko lai. Lamphawk timi um kho lai lo. Nuamhnak ti zong hi a um lem lai lo. Thisen phahmi lam hmanh na pal khawh menmi a si. Sal asiloah sinum sinak kha mah lungtho tein aa lakmi, aa thimmi, a tuahmi na si lai caah a ngaingai te ti lo ahcun a har ngaingai dingmi a si. Atu lio kan sining pi nih hin weak moment timi thazaang dernak kha a lamkip in a kan pek lio caan a si chinchap fawn i Khrih he lo cun a der tukmi weak person si a fawi temi si. A zultu hna kha hihi nan tuah taktak ahcun zeitluk in dek nan i lawm lai tiah Jesuh Khrih nih a chimh hna tiah caang 17nak kha ka rak chim cang kha. Nihin ni ah hin lungput a rum taktakmi, aa lawm taktakmi Khrih zultu ṭha zumtu kan si a herh ko. Kan biatlang kawmnak lei ah kan hun kal a si si ahcun fapa tlau pa tuanbia kha bianabia kha na hnathlam ah na mitthlam ah hun cuanter ve hmanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimmi lam kan hun zulh ve nak hnga ding caah lungput ah fapa tlau pa nih a lung a pem bantuk lungput hi kan neih ve a herh ngai ko rua tiah ka ruah. Toro in a ṭhut ko lio, vok rawl a simi bekawng hmanh kha amah nawl in einak nawl a neih lo lio ah a lung a hung pemmi cu ka pa inn ah khan timi kha a lung hung pem. Cucaah ka pa, nangmah le Pathian hmaiah ka sual cang. Na fa ti awkah kai tlak lo. Na sal na sin um ah ka cohlang ko tiah ka lawi lai ka chim lai tiah a tho i a pa lei ah a va kal. Hika zawn i sinum timi kuli timi kan Bible nih a hmanmi a Greek holh in kan chim lengmang mi ahcun doulos timi kha si ko i cucu sal tinak bak kha si ko. Nawl neihnak zeihmanh ka nei ti lo, nangmah lawng hi ka zeizong vialte nawl nei ko tiin ka pa ka fuh lai timi lungthin hi a biapi taktakmi Bawipa zanriah kan ei tikah kan fuhmi lungput, kan lungpemnak, kan thlacamnak si ve seh ti zong kha tuzing an van langhter ka duh i kanmah le kap nih Pathian kan fuh kan pannak ah mawi Bawipa sal santlai te lo dong kan si ko hi kan tuah hnga a simi te lawng dong kan tuah ko hi tiah porhlawtnak pakhat hmanh nei loin sal sinak ai lak duhmi kan si ding ah biapi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu hna a ke ṭawl lio an ti a hman. Asinain Jesuh Khrih nih a nun a pemh cangmi Jesuh Khrih khamlawmhnak a thei i Jesuh Khrih a Bawipa le a khamhtu tiah a lung a fiangmi mi nu nih cun zeidah a hman? Mary nih khan a man a sunglawi taktakmi zihmui tu kha Jesuh Khrih ke ah a toih i ni cu puanchia hmanh a hmang lo, a sam bakin a hnawhpiak. Zeitluk dah ai dawhmi tuanbia a si. Ti hmanh si lo kha mu, a man a fak tukmi, a man a sunglawi tukmi zihmui bak a hman. Atu RC Father Pope Francis an ti i tu zongah Pope a simi pa Pope rian an van khinh bak i a tuah colhmi cu Italy ram ah thonginn ah tera nan pek cangmi hna, thaizing kiptu a thi cang dingmi hna, a sual tuk i zeitihmanh in luatnak a hmu kho tiah ruah ti lomi hna sinah a va kal i thonginn ah Pope nih an ke a ṭawlpiak hna. Cun nizan naite taktak ah thawhṭhan ni ah thonginn ṭhiamṭhiam a kal i cucu tutan cu pa a si loin nu thonginn ah a kal i nu hna kha an ke a ṭawlpiak hna. Khrih nih a nun a thlen taktakmi hna cu sal sinak i lak kha zeitik hmanh ah an i nautat bal lo. An Bawipa nih a tuahmi lam zulh kha an i lawmhnak ngan bik tu ah khan an chiah khawh.